Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой дунейы алфӕмблай ӕрыгон иртасджыты республикон ӕркаст «Ӕрдззонӕг». Ацы аз баиу ӕндӕр экологон ӕркастимӕ «Юннат», зӕгъгӕ. Мадзал аразӕг у уӕлӕмхасӕн ахуырады республикон центр. Ӕрдззонӕджы архайджытӕ жюрийы уӕнгты рӕгъмӕ рахастой сӕ иртасӕг куыстытӕ. Иннӕ ӕркаст та арӕзт ӕрцыд равдысты хуызы. Мадзӕлтты сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕтты алфӕмблай дуне иртасӕн куыстмӕ ӕмӕ ӕрдз хъахъхъӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Ӕркасты бацархайдтой 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕрбацыдысты республикӕйы уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ ӕмӕ астӕуккаг скъолатӕй. Ӕркасты уыд цалдӕр номинацийы: халсартӕ зайын кӕнын, джитъритӕ, харбызтӕ ӕмӕ неситӕ зайын кӕнын, быдыры куыстытӕ раст аразын, дыргъдӕттӕг зайӕгойтӕ зайын кӕнын. Ӕркаст та райдыдта экологийы тыххӕй сценкӕйӕ. Абон мах нӕ уӕлӕмхасӕн центры байгом кодтам равдыст, дыргътӕ ӕмӕ халсарты равдыст. Абон ам сабитӕ кӕсдзысты сӕ проекттӕ ӕрдззонынады. Махӕн нӕ равдысты нысан у сабиты ӕргом ыздахын фӕллоймӕ, куыстмӕ, цӕмӕй уыной ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕхи къухтӕй архайой. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы сӕм ис тынг бирӕ ног технологитӕ, фӕлӕ фылдӕр цӕмӕй се ргом ӕздӕха сӕ зӕхмӕ, зӕххы куыстмӕ.